Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох биэриини сэҥээрээччилэр эһигини экраҥҥа ыҥырабын. Эһигини кытта бу Айта Константинова бүгүн кэпсиибин-ипсиибин уонна олус талааннаах, интэриэһинэй дьоннору саас-сааһынан билиһиннэрэбит. Бүгүн мин аттыбар Матильда Колтовская турар. Дьэ кинини өр кэмҥэ мин бу кэтээн-кэтээн бүгүн биэриибэр ыҥырдым уонна сөбүлэспиккэр махтал. Үтүө күнүнэн, Матильда. Үтүө күннэн, эһиэхэ эмиэ махтал, ыҥырбыккытыгар. Дьэ, ол иннинэ биэриибит саҕаланыан иннинэ Матильдаттан бу күндү көрөөччүлэрбитигэр ыйытыылаах буолуохпут. Бу аллараа көстөр WhatsApp нүөмэрбитигэр сөптөөх эппиэти ыытаары. Дьэрэ, ыйытыыбыт туох диэн буоларый? Самые экологичный материаллартан икки материал ханнык буолалларый? Саамай бу айылҕаҕа натуральнай, экологичнай материаллартан икки саамай сүрүн материаллар бааллар. Айылҕаҕа буортута суох ханнык икки материал сөптөөх эппиэтин бу нүөмэрбитигэр ыытаарыҥ кыайыылаахпытыгар маннык наһаа үчүгэй бириис биэриэхпит сөп. Дьэ, биэриибитин саҕалыахха, билсиэххэ, саха киһи сиэринэн диэххэ, бэйэҥ хантан төрүттээххиний уонна дьэ бу бэйэҥ дьыалаҥ туһунан сиһилии кэпсээн киирэн барар. Мин Матильда диэммин, Бүлүүттэн төрүттээхпин. Бүлүүгэ оскуоланы бүтэрбитим. Онтон Питерга үөрэҕи бүтэрбитим, экономист идэтин. Ол кэннэ Дьокуускайга кэлэммин бааҥҥа үлэлии сылдьыбытым. Уонна 2012 сылтан урбаанньык буолабын. Ээ, олох даҕаны бэйэҥ экономист эрээригин, хайдах эрэ сыыйа-баайа бу творческай эйгэҕэ киирэн хааллыҥ дии. Биһи кэннибитигэр маннык таҥас турар. Бу нэдиэлэҕэ мин сүрүннээн иистэнньэннэри, бэйэ брендин сайыннарааччылары кэпсиибин. Оннук түбэһэн хаалла эһэ. Уонна дьэ бу айылҕаҕа буортута суох материаллар диэн сүрүн концепцияҥ буолар эбит. Ол туһунан хайдах бу эйгэҕэ киирбиккиний, бастаан туохтан саҕалаабыккыный, ол туһунан эмиэ сэһэргээ. Аха, кыратык кэпсиэм, хайдах аҕаламмытын. Сразу аҕаламматаҕа. Оскуолаттан дьигинэн кыралаан тигэр этим, туох эрэ саҥаны оҥорон таһаарарбын наһаа сөбүлүүр этим. Былааччы тикпитим, сумка тикпитим. Чэнник уонна ол үөрэнэ бардаҕым диэн экономиста. Кэлэн бараммын, бааҥҥа үлэлээн бараммын ол сөбүлээбэтэҕим. Олох не по душе диэн бараммын, биир сылы быһа токуйдаабытым тугунан дьарыктаныахпын сөп диэн. Уонна только уверенный этим, предпринимательствоҕа барабын диэн. Уонна биир сыл толкуйдаатым, уонна Дьокуускайга былаана неделя мода объявляйдыыллар. Ким кыттар диэн, заявката быраҕыҥ диэн. Уонна сразу быһаарынаат кыттабын, икки неделя иһигэр зимний коллекция тикпитим. Шубалары, пальтолары, кыһыҥҥы коллекциялаах Дьокуускайга кэлбитим. Уонна наһаа үчүгэй кыттан баран бартын атласпыттара. Ол эрэн дьоннор хакаска тиктэриэххиттэрин баҕарбыттара. Бэйэлэрин дизайннарынан, да, по индивидуальному заказу. Ондугу баҕарбат эппин диэн быһааранным. Куруук уруккаттан бэйэбин иһиллэнэн көрөрүтүм. Баҕарабын дуу, баҕарбаппын дуу диэн. Ону баҕарбат эппин диэн баран толкуйдаатым, тугу гыныахпын сөбүн, бэйэм иистэнэрбин сөбүлүүбүн уонна ол хаҕана уют билигин даҕаны уютун аһа сөбүлүүбүн атмосфера. Нус бараан. Доме, аха. Ол иһин толкуйдаан баран штора диэн быһаарынным. Дьэрэ. Уонна саамай 10 сылы быһа дьарыктаммыт бизнеһым штора буолар. Салон штор хакаска тигэр этибит. Вот. Наһаа үчүгдүк саҕаламмыта, 10 сылы быһа наһаа үчүгдүк үллээппит. Ол кэннэ эмиэ урукку детская мечтам сылдьар была дии, таҥас диэн. Төбөҕөр аала сылдьар. Аха, но урут ол вообще нереальный курдук этэ. Бренд одежды игин. Ханнар соҕуруу арыйаллар, онно барта манна кэлэр игин курдук этэ. Ол 11, 2011 сыллардаха. Онтон хайаан бараммын 10 сыл кэнниттэн кофейня. Кофейнялары мин наһаа сөбүлүүр этим. Путешествуйдуурбун уруккаттан сөбүлүүбүн уонна путешествуйдуу сылдьан ол Балига наһаа астынным ол дьоннорун. Бары дууһаларынан олороллор. Олох Балиттан түһэн кэлбит кыыс курдуккун. Дууһам олох саха даҕаны омук да Бали да бар. Ол онно бараммын наһаа вдохновись болдум олох олус. Кафелар, маҕаһыыннар бары бииргэ тураллар, дьон барыта дууһатынан дьарыктанар, үөрэ-көтө сылдьаллар, ким да кимниин да кыырсыбат, бары олох били бып-бытааннык олороллор. Улахан көрөн бараммын кофейня арыйахпын наһаа баҕардым. Манна кэлэммин балийском стиле. Кэлэммин бунгало диэн кофейня арыйдым. Балийском стиле. Ол оннук дьарыктана сылдьараммын өссө параллельно ол таҥаспын все-таки запускайдырга быһаарынным. Штораҕа булаан швеялаах этим, которая бартын кырыйар, бэйэтэ тигэр, наһаа үчүгдүк мастер. Кини барытын тигэн биэрдэ, баҕарбыт коллекциябын бардын. Уонна наһаа үчүгдүк атыыга барда. Бали диэн уопсайынан ханна эрэ били маннык биһиги тыйыс бу условиятыгар кыһыммытыгар хата эрэ сылаас маннык биир миэстэ дии тоҕо диэххэ Бали оттон биллэн турар тропики да пальмы диэн курдук онно олох атындык ааһар быдаан баайтык ааһар киһи олох каждый момент ценниктиэх өйдөөн хаалар Ол түгэни хайдах эрэ бэйэҥ дойдугар аҕалан Аха, манна бытаарда. Дьокуускайга түргэн баайтык ааһар дии бириэмэ. Үлэ-хамнас, кэлии-барыы барыта түргэн баай. Онтон онно оннук бытаарар. Ол иһин ол кофейняларым, ценностарым барыта бытаарыы, атмосфераҕа наслаждайся гынарга диэн. Онтон таҥаспын запускайдаатым, бастакы коллекциябын атылаатым. Ол кэннэ эмиэ наһаа элбэх проектаахпын. Уонна быһаарынан бараммын, эмиэ бэйэбин иһиллэнэн бараммын үс сыл анараа өттүгэр барытын сабарга быһаарынным уонна таҥаһынан эрэ дьарыктаныам дии санаатым. Дьэ, хайдах эрэ силигин хитэн бу өр кэм устата иитиэхтээн-иитиэхтээн бэйэҥ баҕа санааҕар тиийэн кэллиҥ. Аһаа, дьэ кэллим. Чэрэ, билигин таҥастары көрөбүт бу. Мээнэҕэ боростуой бу былаачыалар, ырбаахылар буолбатахтар эбит. Бэйэтэ туспа суолталаах. Аһаа, кэпсээ суолтатын туһунан. Сүрүн атак продукциябыт сайыҥҥы былааччалар буолаллар. 100 леонтан уонна ыһыахха халадаайдары тигэбит. Халадаай быһыылаах былааччалары. Уонна онтон атын эмиэ таҥастары, базовый таҥастары бу кэтэн турар рубашкам, эмиэ бэйэм коллекциям 100 леонтан. Рубашкалары уонна кыһыҥҥы өттүгэр билигин баата ыстааны, шубалары тиктибит. Сайыҥҥы өттүгэр бут былааччалар, костюмнар уонна туохтар ырбаахылар буолаллар. Бу дизайнын иин хайдах Аха, дизайнын барытын эмиэ бэйэм толкуйдуубун. Ээ, бэйэҥ толкуйдуугун Бэйэм толкуйдуубун, аха. Үчүгэй Оччоҕуна бэйэҥ хайдах эрэ дизайнер даҕаны сүрүн оруолун ылар эбиккин дии. Бэйэм сөбүлүүр изделиеларбын, кэтиэхпин баҕарар изделиеларбын уонна сахалыы тыыннаах курдук. Бу рубашка эмиэ кыратык сахалыы тыыннаах. Свободного фасона 100 леонтан. Үчүгэй, көрүҥ эрэ бу. Уонна өҥнөрө даҕаны олус дьэрэкээн иин буолбатах эбит да. Бу кыһыҥҥы коллекциябыт дьэрэкээн буол, ата хайыҥыбыт барыта дьэрэкээн. Бу маннык былаачча баар. Саамай биир тухта ценностарбытыттан экологичностен киирэр. Ол онно булаан бу zero waste изделие оҥоробут. Zero waste ноль отходов. Бу былааччаттан кроя була барыта бу прямоугольник квадрат. Биир да мусор тахсыбат. Биир даҕаны сыыс туга материал хаалбат. Сыыс материал хаалбат. Потому что таҥас тигэргэ наһаа элбэх кырадаһын, сыыс хаалар уонна барыта мусорга барар диэххэ сөп. Улян оннук буолбатын туһугар эмиэ үлэлэри оҥоробут. Бу оннук zero waste изделиялары оҥоробут. Аҕыйах изделиялаахпыт. Былаачча баар. Аха. Рубашка баар, уонна сумка баар. Сөп. Бу маны көрүөххэ. Бу эмиэ zero waste рубашка. Бу мантан эмиэ кырадаһан хаалбат. Бу мантан эмиэ бу барыта үлэһэн кроя бу маннык те квадрат. Көрүҥ эрэ бу. Бу маны суоттаан, хайаан, алигаалтын бартын бэйэм оҥоробун. Интэриэһинэй Хайдах толкуйдаабыккыный эн бу туоҕу кырадаһын хаалбатын туһугар кройун игин? Онтон туох диэни билэбин, что инник кусок бөөтө хааларыттан, маны ыныр элбэх кусок хаалар. Ол онтон олох хайыр этим. Маны бартын мусорга быраҕабыт диэн ханаам түһэр этэ. Улахан вообще на корню проблеманы быһаарар буллаха, куройун уларытыахха сөп буллаа диэн ол толку кэлбитэ. Барыта квадрат буллаана, биир даҕаны кырадаһын хаалбат буллаа диэн. Улян онтон хайаан хайаабыт. Аха. Чэп, сеп, онтон биһи холобура бу кырадаһын хаалбатын туһугар биһиги биэрии ортотуттан эһиэхэ күндү бу сахаһатаабата хуох көрөөччүлэригэр анаан Матильда Наачуй мастер-класс көрдөрүөҕэ. Бу холобура баттах туттарар эрэһииҥкэһэ. Аха, ол иннинэ билигин ыйытыыбытын хатылыахха, көрөөччүлэрбитигэр оонньуулаахпыт. Ыйытыыбыт дьэ хайдах этэй? Аха, самый экологичный, натуральный материаллартан икки материал самый ханныгый? Ону ааттыахтааххыт сөптөөх эппиэт баар буоллаҕына, бу кыайыылаах баар буоллаҕына, Матильдаттан маннык наһаа үчүгэй шоппер диэн. Билигин шоппер диэн холобура киһи килиэп, маҕаһыын ылар даҕаны, хайыти дьаһыдьар даҕаны, ону таһынан били быстах эмиэ тугар уктарыгар наадалаах бу маннык сумка диэн буолар сөп. Уонна бу көрөбүн холобура бэйэҕит суолтаҕыт холобура айылҕаҕа били буортута суох материаллар. Улахан маннык мешочектарга биэрэбит таҥастарбытын, пакет игин туттубаппыт. Мешочектарга, бэтэр шоппердарга уонна подарокка ити кырадаһыннартан өссө резинка тигэбит. Өссө диэ. Уонна клиеннарбытыгар бэлэх биэрэбит. Сөп. Салгыы сайыҥҥы коллекцияҕын кылгастык сырдат. Бу көрөбүн. Эмиэ дьэрэкээн хоҕус өҥнөөхтөр. Сайыҥҥы коллекцияҕа вот эдэрим курдук халадаай былааччылар, халадаай быһыылаах. Ону повседневкаҕа эмиэ кэтиэххэ сөп. Аха, повседневкаҕа эмиэ кэтиэххэ сөп. Уонна ыһыахха эмиэ. Ыһыахха сөбүлээн атлаһаллар. Свободного фасона, араас размердары тигэбит, улахан размерга дылы. Наачуй дьолох ки хайынын манна олох итиигэ игин буспат, хаппат. Сайын Киһитигэр наачуй боло ди. Гипоаллергеннай, тыынар, самый олох били комфортный таҥас диэххэ сөп материал. Аны көстүүмнэр эмиэ бааллар эбит бу. Туспа да? Аха. Бу костюм юбка уонна рубашка. Бу материала тугуй? Бу лен с вискозой буолар. Холобура ити билигин этэллэр диэ 100% хлопок таҥас иин талабыт диэн холобура оннук талабын да. Онно бэйэм бу натуральный таҥаһы талыахпын баҕарар буоллахпына, тон биллэн тура составын көрөбүн. Аха. Ото холобура эмиэ албынныыр туох эмиэ баар буолун сөп буллаа дьэ. Аха. Ону составын хим бир хас производитель барта чэһинэ көрдөрүөхтээх. 100% леон була оннук суруйуохтаах, туох эрэ туохтаах булаан эбэһээт суруллуохтаах, эбэтэр этиэхтэрин наада ыйыттахха. Бу үрүҥ былааччыйа, үрүҥ платье наһаа үчүгэй Эмиэ курдаах. Стилизованное платье. Халадай курдук, эмиэ даҕаны сайын просто эмиэ кэтиэххэ сөп. Дьэ, уонна өссө биир сүрүн идеялаах эбиккин. Сэбиэскэй хаҕынааҕы матырыйаалларыттан ырбаахы тигэр эбиккин дии. Аха. Бу маннык материаллары көрдүүбүн Россия үрдүнэн уонна хакастаан ылабын. Хлопок в основном бу СССР хаҕынааҕы сэбиэскэй материаллар. Хаачыстыбалара айаннары үчүгэй. Бу рубашкаларбытын олох Россия үрдүнэн сөбүлээн хакастыыллар. Ол эксклюзивный буолар. Хантан ылбыккын бу? Баар да билигин сэбиэскэй материал. Бааллар аха. Объявленияларынан иин көрдүүбүн. Чааһынай дьоннор атыыллар. Эбээлэрин, ийэлэрин киэнин хаһана сатар былааны. Билигин аны Инстаграм, ой, запрещенный туохпутугар, сетьпитигэр, онно бээлэрэ суруйан миэхэ ыыталлар. Биһиэхэ маннык материаллаахпыт, ылаҕыт доо, атлаһан ылабын ону. Ото социальнай ситим нөҥүөттөн биир Аха, уже Россия үрдүнэн билбиттэр аҕай, маннык рубашка Саха сиригэр Дьокуускайга тигэллэр эбит диэн. Ону почтанан ыытаҕын? Уонна почтанан ыытабын. Атластахтарына, уонна ол материалы эмиэ почтанан ыыталлар. Ото холобура киһи бэйэ брендин бу сайыннарар да төһө уустуктааҕый, туох уустуктардааҕый Матильда? Уустуга элбэх. Хим бир уустуктардаах хас бизнес аайы, проект аайы уустуга хим бир элбэх болар булла ди. Но хөбүлүүр дьыалан буллаана барта хим бир хайда эрэ чөбөтүк ааһар. Проблеманы киһи проблема курдук көрбөт, задача курдук быһааран кэбиһэр. Бэйэн дьыалан хөбүлүүр дьыалан буллаана уонна ордук чэпчэкитик барар. Наһаа элбэх сложный былаана эмиэ ол ата знак буолуон сөп. Не твое инди. Оннук туохтар эмиэ истэбин аҕай. Ото холобура хүрэҕэдьиир, хылайар ин кэмнээххин да. Оннук хылай химир бар була ди. Киһи болан баран барта бар, но оннук бэйэн хим бир олороҥҥун, инник бизнеска уже хас сыл тухары бэйэн способтары хайыгын хайдах восстановить боларга, сылайба курдук сынньанарга. Онно хөбүлүүр дьыалам былаана олох халайба курдук. Крупная энергия. Интиген бэйэтэ энергия бэйэтэ аҕалар. Ити бар дии. Аха. Холобура. Аха. Бу араас дьэркээн үҥнэр сайыҥҥы коллекция дии. Онтон бу материалларын хантан ылаҕыный? Материалларбын барытын эмиэ хакастыыбын. Күһүн аайы выставкаҕа барабын. Выставка тканей буолар. Ол онно бараммын талабын, саҥа поставщиктары көрдүүбүн. Бастаан хаҕалыырбар ол бастаан бу леннарбын игин барытын булаттаабытым. Олору кытта да билигин даҕаны үлэлэһэбин. Уонна саҥалары көрдүүбүн. Интернет нөҥүө эмиэ көрдүүбүн. Оччоҕуна барыта Россия иһигэр баар Аха, Россияҕа эбэтэр кэлбит леммут белорусскай буолар. Россия нөҥүө иһин кэлэр. Улахан барыта Россияттан, Москваттан, Новосибирскайтан иһин олобут. Олох бэйэҥ патриот эбиккин дии. Аха, уонна Дьокуускайга тигэбит. Аха. Дьэ, уну билигин биһиги эпиппит курдук Матильда эһиэхэ бу айылҕаҕа буортута суох буолбатын туһугар туох баар кырадаһынын, туох баар хаалларбат эбит лоскутуогун игинсэр. Ону дьэ, ону хайдах туһанабытый? Бу маннык, допустим, астаатык хаалла дии, платьеттан, коптаттан, иин резинкаҕа сөптөөх материаллар барытын хомуйан ылабын. Уонна бу маннык 60 сантиметр уһуна. Примерно улахан да буолуон сөп, кырдык кыра да буолуон сөп. Кэтитэ былаана 11 сантиметр ылабыт. Бу линейка Линейка наада, биһиэхэ кыптый наада, мыыла наада уонна резинка. Резинкабыт былаана 20 сантиметр. Простой 1 сантиметрдаах резинка. Уонна ник кырыйан бараммыт, холбуубут икки өттүттэн. Бу манан шовтуубут. Шовтаан бараммыт, аха, массыынанан, обычный бытовой массыынанан. Уонна ортотугар уурабыт. Шовтаах өттүнэн тиэрэбит, эргитэбит уонна икки кытыытын утары-таары холбоон бараммыт бу манан кытыытынан шов оҥоробут. Уонна иһинэн бу маннык холбуу-холбуу таһааран иһэбит. 2 сантиметр аһаҕас хаалар дылы. Оччотугар биһиэхэ бу маннык аттах туттарар линиингэ буолуохтаах. Уонна бу наһаа үчүгэй идея эбит сөп. Маннык таҥаһынан дьарыктанар, иистэнэр кыргыттарга холобура бэйэҕит бу брендҥытын хайынарыахтын баҕарар буоллаххытына, бэйэҕит хакааччыттаргытыгар, бу атыылаһааччыларгытыгар маннык биэриэххитин сөп буоллаҕа дии. Эмиэ үчүгэй баҕайы идея. Уонна дьэтон биһиги кыайыылаах кыайыылаахпыт баар эбит номнуо. Дьэ, айылҕаҕа буортута суох материал ханнык эбитий? Лен уонна крапива. Аха, биһиэхэ саамай бастакыннан сөптөөх эппиэти ыыппыт нүөмэр бүтэһигэ хүрбэ биир, биэһэм биир. Киниэхэ биһиги тахсыахпыт уонна бу Матильдаттан наһаа үчүгэйдик шоппер уонна резинка. Баттаҕыттар резинка. Бэйэҥ истэнэҕин диэбитиҥ дии. Бэйэм истэнэбин. Онтон саҕалаатаҕын дьэ. Аха, бастаан хаҕалырбар бартын бэйэм тикпитим. Онтон уже тиктэрэбин. Билигин оччоҕуна дьиэҕэ олорор дьоҥҥо Цехха тиктэрэбин. Цехха тиктэрэбин. Аха. Цехха тиктэрэбин. Сөп. Онто бу материал талыыта игин төһө өр кэм ылбытай? Төһө өр көрдөөбүккүнүй? Көрдөөбүтүм. Бастакы сылга сылы быһа көрдөөбүтүм. Сөптөөх материаллары билигин даҕаны көрдүүбүн. Сөптөөх материал сразу көстүбэт. Сыыһа да кэлиэн сөп. Сөптөөх материал кэллэҕинэ, конечно, постоянно уже үлэлэһэбин. Оннук курдук. Сөп. Уонна дьэ били кыһыҥҥы коллекцияны кэпсиэх буолбутуҥ дии? Аха, билигин кыһыҥҥы коллекциябытыгар самый основной продукциябыт шуба буолар уонна баата ыстаан. Баата ыстааммыт вот как раз самый экологичный материаллартан биирдэстэрэ крапива буолар. 100% крапиваны туттабыт. Халыҥ, наһаа үчүгэй экологичный материал. Дышащий. Бу 5 градуска этиэххэ сөп. Мин маннык үс сылы быһа кыстаатым. Наһаа үчүгэй, аһаа, ынырык удобный. Халыҥ уонна били сымнаҕас эбитти. Уонна ханан даҕаны били тыаһы ыһыдьыбат киһи Да, уну онтууну кытта кэтиэххэ аллараа тэки размерынан тигэбит уонна на ростовку эмиэ оҥоробут үрдүгүн. Акааһынан эмиэ Араас өҥүттэн тигэбит. Таарыччы ити көрөөччүлэри ыйыппыттар эбит. Эйиэнэ буллаҕына бу офис шоурум диэн буллаа дии. Ол аата оттон эттэххэ манна бэйэҥ айар үлэҕин оҥороҕун. Уонна эбии өссө атылыаххытын сөп. Атылыыбыт, атылыыбыт. Ханна баары диэн интэриэһиргээбит көрөөччүлэр бааллар. Билигин кыһын өттүтүгэр торговый центр «Эгоист» үһүс этээскэ барбыт. Онтон сайын өттүтүгэр Майтан Ленина 3 дробь 1 уже үһүс сылын, төрдүс сезонун онно үлэлиибит. Сайын халадаайдарбытын Ленина 3 дробь 1 туспа кирилиэстээх помещениелаахпыт. Кырдьык даҕаны бу саха кыргыттара мин олох наһаа иэйиилабын сөп маннык дьон баарыттан бэйэлэрин санааларын түһэрбэккэ олох хара күстэринэн бэйэлэрин брендарын брендарын бу хайыннаран онон сахабыт дьоно эһиги эмиэ өйөөх тустааххыт диэн көрдөһөбүн аха уонна бу өссө салгыы хон туһунан кэпсиэххэ аха бу собу плана икки температурный режимнаах минус 30-35 кедлы бу модель утепленный бу натуральная шерсть овчины диэн ага кэтэн көрүөм натуральная шерсть овчины на трикотажной основе то есть без убийства животного именно туох шерститтэн оҥоһуллубут Улахан наһаа халыҥ буолбатах, улахан утепляйдыыбыт бардым. Минус 5 градуска дылы эбит. Үс моделлаахпыт, капюшоннаах баар, бу маннык капюшона оһох саҕалаах баар, уһуна, кылгаһа, уонна под размер эмиэ хайыыбыт. Үчүгэй аха. Билигин маннык кыдьык мода буолла дии. Араас өҥүттэн ыйааһына хуу, хып-плас. Мин бэйэм маннык эрэ шубанан кыстыыбын. Сөп. Уонна бу Омос көрдөхпүнэ бу хайдах эрэ эмиэ били хэбиэскэй хойуус хаҕынааҕы таҥас курдук гынан баран. Телогрейка хас күһүн кэтэргэ эбэтэр шуба иһинэн кэтиэххэ сөп. Таһа эмиэ крапива сүспүрүһэн, иһэ былаана утеплителлээх ватин. Наһаа үчүгэй сып-сымнаҕас ынырык удобнай. Бу ыстаан курдук үһэ Аха, өссө маннык тимэхтээх баар. Аха. Куртка курдук оннотугар. Аха. Ити ыйыахха эрэ уонна маны эмиэ кэпсии тур эрэ бу. Телогрейка дии? Аха, бу мин телогрейка ханбок в японском стиле. Японскай культураны мен ахан сөбүлүүбүн. Изделияларбар опсайынан те путешествияттан, араас страналартан эмиэ кырдык киллэрэбин. Бу былаана именно японскай коллекция буолар. Маны кэтэн көрүөм эрэ мин. Батар да баппат. Араас размера бу кырата, төрдөн икки размерга, а так төрдөн төрт төрдөн алта эмиэ баар. Бэйэтэ бу свободного фасона. Аха. Батар болуохтаах. Бу наһаа үчүгэй бу тимэхтээх. Манна холобура киһи сайынын даҕаны кэтиэн сөп, кыһынын даҕаны кэтиэн сөп дии. Уонна бэйэҥ таҥаһыҥ бу суолтата туох диэбиккиний бу иннинэ мин били кэпсэтэрбитигэр ханнык баҕар кэм дьылыгар кэтиэххин сөп диэн. Аха таҥастарбыт именно вне времени диэн. Наһаа моднай трендовай таҥастары тикпэппит, что биирдэ атластын уонча сыл кэттин диэбит. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Биилээх, материалын наһаа качественнай булаһатыыбыт, тигиитэ эмиэ качественнай. Модата уонна ааспат. Бу былыргылыы эмиэ телогрейка фасонунан тигиллибит. Бу көрүҥ эрэ этикетката кытта туох чугас соҕус көрдөр эрэ. Наһаа интэриэһинэй үчүгэй баайы. Бу састааба хуруллан турар. Аха, састааба им барта хуруллубут. Маны им бартын бэйэҥ толкуйдаабытыҥ. Аха. Ох. Наһаа үчүгэй дии. Маны эмиэ сайынын да кэтэҕин, кыһынын да кэтэҕин дии. Аха. Сөп. Уонна оттон ону таһынан бу ырбаахы көрөбүн. Клетка ырбаахы. Бу маннык базовый рубашкалар эмиэ хаамай ходовой товар. Бу эмиэ натуральный ткань. Бу Э, материал. хлопок. Бу хлопок. Фланель, теплый хлопок диэн. Араас өҥүттэн, араас материалыттан, леннар да бааллар. Сайын өтүтүгэр маннык костюмнары тигэбит. Домашний таҥастары эмиэ тигэбит. Ээ, сөп. Ото дьэ бу соҕуруу дойдуттан этэҕин дии, бу Россия даҕаны араас муннугуттан дьон хакаастыр диигин дии. Бэйэҥ хаамай холобура бу өйдөөн хаалбыт аан маҥнайгы били өйдөөн хаалбыт таҥаһыҥ ханныгый? Оо, коллекциябыттан дьэ. Ой, таҥастарбын барытын наһаа сөбүлүүбүн. Бары наһаа үчүгэйдэр. Ол эбэтэр саамай бастаан тигиллибит платьебын наһаа сөбүлүүбүн. От күөх платье. Саамай бастакы изделие от күөх платьета. Леонтан. Базовай, уһун платья, свободного фасона. Ол платьены наһаа сөбүлүүбүн. Ээ, аха. Өссө төгүл бу көрөөччүлэрбит олох просто ыйыппыттар аҕай ханна баарый натуральнай таҥас диэбиттэр уонна отон өссө төгүл хатылыыбыт бу Орджоникидзе уулуссатынан Эгеист диэн торговай центрга кэллэххитинэ үһүстээскэ таҕыстаххытына Матильда эһини үөрэ-көтө көрсүөҕэ бартын кэпсиэҕэ тыытан көрөн бэйэҕэ тутан хабан көрү көрөн ылыаххытын сөп кэмниэхтэрин сөп Онно сайтка көрүөххэ Ээ, Бэйэбит сайт. сайтаахпыт Аа, наһаа үчүгэй дьэ. Бартын онно петти олороҕут дьэ. Аха, сайтка эмиэ атлаһыахха сөп, коллекциябытын барытын онно көрүөххэ сөп. Сөп, уонна өссө бу бэргэһэ көрөбүн остуолга хатар. Өссө бэргэһэ эмиэ. Да, шубаларбытыгар маннык бэргэһэлэр. Панама курдук баар, ушанка баар уонна варежка. Варежкабыт маннык былыргылыы курдук быалаах. Под цвет шубы эбэтэр любой өҥтөн тигэбит. Наһаа үчүгэй дьэ. Бу маны игин бартын дизайнер хайаан биэрэр да? быһан биэрэр. Да, бартын цех бэйэтэ тигэр, конструкциятын былаан хорҕотун бэйэм оҥоробун, хорҕотун заказтаан оҥоробун. Били оҕо сылдьан эмиэ били маннык писака кэтэн барар этибитчи. Аа үчүгэй. Уна хайдах эрэ ис иһиттэн маннык илиинэн тигиллибит диэн киһи эмиэ харыстаан, үөрэ-көтө, оттон киһи өркетер буллаҕа дии. Оннук бу. Уонна бу образецтар Бу туохха аналлаах образецтарый? Бу былаана наличии баар материалларбыт. Мантан былаа билигин даҕаны халадаай хагаастаан тиктэриэххэ син. Бэйэбит фасоннарбытын көрдөрөбүт. Уонна мантан материал талан ылаҕыт. Любой изделиени бэйэбит фасоннарбытыттан мантан материал өҥүн, тугун талан баран размерын хөп түбэһиннэриммит тиийиэхпитин сөп. Уонна кэлэн бар модельлэртэн көрөн Бар модельлэртэн эбэтэр хартысканан көрөн көрдөрөбүт модельлэрбитин. Бэйэҥ туох баҕаһыналааххыный инникитин холобура хикириэт буолбатах буоллаҕына. Онтон сайыннарыам дальше сайыннарыахпын баҕарабын, российскай уровеньга тахсыахпын баҕарабын, тоже таҕыстыбыт, международный да уровеньга тахсыам этэ. Уонна наһаа оннук кэҥии сатаабакка уопсайынан коллекциябын өссө эбиэхпин баҕарабын уонна мужской коллекцияҕа эмиэ киириэхпин баҕарабын. Мужской коллекцияны ыйыталлар, детскайы эмиэ ыйыталлар. Вот, чэ бастатан туран мужскойу баар хайыаҕым. Но иһин биир чүөчэ таҥаһа миэхэ ближе буолан, пока чүөчэ эрэ таҥаһын тигэбин. Бэйэҥ кэтэн көрөн хайаан оҥорорун ордук буоллаа дии. Сөп, Матильда эйиэхэ инникитин өссө бу сайдан иһиэххэр баҕар сайдан ис элбэх бу таҥас тигилиннин уонна бэйэҥ бу сүрүн сыалгын соруккун сүтэримэ. Наһаа үчүгэй бэйэҥ сыаллаах соруктаах киһи эбиккин. Уонна саха иһигэр туһалаах атын таҥастары тигэргиттэн наһаа үөрэбин, дуоһуйабын, астынным. Көрөөччүлэрбит даҕаны бу сөбүлүү көрбүттэрэ буолуо, интэриэһиргээбиттэрэ буолуо диэн эрэнэбин. Уонна оттон кыайыылаахпытыгар бирииспитин туттарыахпыт хайаан даҕаны администратор суруйуоҕа уонна хантан ыларгын эмиэ суруйуохпут. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ бу Интэриэһинэй дьону билэр буоллаххытына, биһиги бу аллараа көстөр нүөмэрбитигэр суруйаарыҥ, сибис гынаарыҥ, мин хайаан даҕаны сүүрдэн тиийиэҕим, устуоҕум, дьон дьүүлүгэр таһаарыаҕым уонна миэхэ көмөлөһүөххүт диэн эрэнэбин. Дьон көрдүүр олус уустук. Бу хас биирдии саха талааннаах киһи киһини булар, бу быһа бииргэ таххара эмиэ олус уустук буолааччы. Онон көрөөччүлэрбит 10-15 ааһыта күнүн ахсын биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Көрсүөххэ диэри.